Eskola Sekundária Jerál 4 de Setembru UNAMED Dili hetan estragus husi komunidade sira ne'ebé hela iha área eskola refere. Eskola Sekundáriu Jerál 4 de Setembru Dili iha fulan kotuk hasoru inundasaun maka'as. Komunidade sira ne'ebé okupa área eskola ne'e aproveita situasaun ne'e hodi sobu ekipamentus eskola. Diretór Jerál Eskola Sekundáriu Jerál 4 de Setembru UNAMED Dili, Sérgio Alfredo da Cruz, segunda-feira ne'e iha Matadouro Dili hateten, komunidade sira sobu armazén eskola no biblioteka, inklui sobu gaveta osan iha salaun profesores. Sobu tan armazén, ema tama husi janela, bá iha armazén, sasán lubuk ida mak lakon iha ne'ebá, sobu biblioteka, tama husi plafon leten, bá iha fatin profesór ne'ebé mak responsabiliza hela biblioteka ne'e, sobu sira tama ne'ebá, sira kala hanoin dehan osan iha gaveta iha, maibé sira loke bá, profesór mós la iha osan ida tau iha ne'ebá. Maske nune'e, diretór rekoñese la iha kompeténsia atu foti desizaun ba komunidade sira ne'ebé hela iha área eskola. Iha fatin hanesan, segundu vise-membru Konsellu Estudante, Felizarda de Araújo Orneas, rekomenda ba Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu atu harii moru protesaun ba eskola. Di'ak, ami-nia rekomendasaun mak ami husu ba Ministériu Edukasaun atu tau matan liután ba ami-nia eskola, tanba ami-nia eskola ne'e nia aat ne'e tanba estraga husi komunidade. Entaun ami presiza moru protejidu ida ne'ebé maka tenke forte ka tenke aas, tanba haree ba ami-nia moru badak, depois ami-nia moru kotuk mós la iha, ami hakarak atu moru tenke iha, no komunidade sira ne'ebé mak hela iha área ka rai eskola nian sira tenke sai, tanba ida-ne'e rai eskola nian, para hodi eskola ne'e bele luan liután no hodi nune'e sira mós bele hadi'a tan eskola ne'e. Maske profesores sira fó ona hanoin ba komunidade sira atu labele estraga ekipamentus eskola, maibé komunidade sira la iha konsiénsia. Maske jornalista sira husi Televizaun Timor Post konfirma ona ba komunidade sira, maibé komunidade sira la iha komentáriu ba situasaun ida-ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.